Учебный центр «Лондон» вновь объявляет набор на курсы английского языка. Все уровни обучения для взрослых и детей. Занятия по самой эффективной британской методике. Преподаватели, прошедшие стажировку в Англии, и еще больше комфорта в 4 филиалах по городу. Хочешь знать английский? Лондон рядом. На ДСК в 12-м микрорайоне, на Облгаи и в районе Батыс-2, напротив Назарбаев интеллектуальной школы. Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы және де мен Алиса Алманова. Бекетел арнасы сіздерге 7 сәуірде болатын мәдени іс-шаралар мен премьералар туралы ақпаратты ұсынады. Локомотив кинотеатры барша ақтөбеліктерді қаламыздың ең үлкен киноэкранынан жаңа фильмдерді көруге шақырады. Арнайы жеңілдіктерді де жіберіп алмаңыздар. Мысалы, дүйсенбі күні ғашықтарға арналған күн. Яғни, бір билеттің бағасына 2 билет алуға болады. Сейсенбі студенттерге арналған жеңілдіктер бар. Сәрсенбі күні ересек адамдарға арналған барлық билеттердің бәрі 800 теңгеден. Біздің мекен жайымыз Олиханова көшесі 35-ші үй, байланыс телефондарымыз 21-50-37. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. Қорқынышты триллер жанрын сүйетін көремендерімізді «Сплит» фильмін көруге шақырамыз. Фильм психологиясы бұзылған адамның өмірі туралы. Ол дүкен жанынан 3 қызды ұрлап алып кетеді. Кейін белгілі болғандай, оларды бір қарағанда өте тартымды, Кевин есімді жігіт адам таппайтын жерге қамап қояды. Кевиннің бірнеше бейнесі болады. Яғни ол кейде жақсы, кейде қатыгез адам болып өзгереді. Фильм барысында қыздар Кевиннің қашудың жолын іздейді. Что будет, когда потенциал его мозга раскроется полностью? Он станет кем угодно. Сегодня особенная ночь. Вам предстоит увидеть нечто великое. И мир наконец-то поймет. Зверь существует. Он делал с людьми ужасные вещи. Вас ждет то же самое. Сплит. 7-8 сәуірде ММА жекпе-жегінің аралас түрлерінен облыс чемпионаты басталады. Өтетін жері қоныс спорт кешені. Барша спорт сүйер қауымды тартысты жарысты көруге шақырамыз. Кіру тегін. 8-ші сәуір күні облыстық филармонияда классикалық әуендер кеші болады. Басталуы сағат 16:00-де концертте камералық хор қатысады. Көркемдік жетекшісі Әли Ермекбаев. Тахуяқтанов атындағы облыстық драма театрының орыс труппасы 9-ші сәуір күні Кел Людвигтің «Примадонна» қойылымын көруге шақырады. Басталуы сағат 18:00-де. Назарларыңызға облыс аумағында 7-ші сәуірге арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мартук ауданында ауа райы 3 градусқа дейін жылы болады. Күн ашық. Алғада жауын шашынсыз 2 градус жылы болады деп күтілуде. Құрымтау ауданында ауа температурасы 2 градусқа дейін жылынады. Бадамшада да 3 градус жылы жауын шашынсыз. Және Шалқар ауданында 12 градусқа дейін күн жылынады. Күн ашық болады деп күтілуде. Бекетел арнасы қандай ауа райы болмасын сіздерге жақсы көңіл күй тілейді. Сіздермен болғанмен Алиса Аманова, келесі жүздескенше.
Учебный центр «Лондон» вновь объявляет набор на курсы английского языка. Все уровни обучения для взрослых и детей. Занятия по самой эффективной британской методике. Преподаватели, прошедшие стажировку в Англии, и еще больше комфорта в 4 филиалах по городу. Хочешь знать английский? Лондон рядом. На ДСК в 12-м микрорайоне, на Обл.ГАИ и в районе Батыс-2, напротив Назарбаев интеллектуальной школы.